एमने फुं 7टा रगंआनता आं उनको नोक नि तोय मुसुक खायसी तंखौ खाय तंमा अदे खावो ताय मागनि खे खायसी तंखौ हिंगानो मायुं अंखर फायगा आं bolong digini हटातसा इंगाय अंखर फायबा आन लगी सै मागनि तंगौ इंगा सैनो ओ मायुं दि फिक्सानिका आंकुन मते खारै yok फायगा इंगा मुसुक काय बाक्सा जे खाजाक इंगा खाजाक इको morok khayo bo chwkango uro tai masa tongo abono chwkang bwtharka bwtharma pore ang bo kharui yango phaikya aifano ang ufili na hai mane apokai dol kwbangma mayung phaiui a musukno guri laiui kaphunglai tongha engkai mo tabuk tai masa musuk hingkai kharui phaimano tongko bokrongbo dwkhwi khajak ngai dwkhwi khajak ba rifrigui phaikya bono hingka oro khai kisa bolong wng tongha hingka oro dwkhwi kubului oro ungko kharmari hingka mayung pal phaiui kaisa bono oro bwthar klang khata o mayung rokhe khoro busuk mayung khe khoro busuk rong na mayung 7-8 tangano ang ungko kirui kharmani ba tobo ufilini harmani ebe kwbang manugo 7-8 ta bwsabai yakobani tongo dol mayung khai koita somoi rogo bwthar jaka musuk musuk 7টা ঠিক 7টা rong somoino bwthar jakana ang musuk ko digali rina hin phaimani ode khajaka te ode khajak yako aprono at kaisa mayung phai soprobri phaikya ta bo hain musuk thima khe ma bwsuk musuk mangnai thৈkya ani masa thৈkya anmo bo gai gabi ngai tai masa bwthar jangnai bo abo bo gai gabi bati sing tongo moro hingke o jaga musuk je thimani tei nei forester rok kiba neno inko forester rok phai nara nai phikya emne forester rok khai to phai nai phaya ko tobo o je borok security mayung roknai hinai tonimani aborok simi kwnui phaiui photo ako tisaiklang khata borok khe tam hin salang mayung no photo buitlang puro borok sawo sorkaro application khlaidi ko dabi daba rok ni bagai abo hairok salangota hingkai angoro sanamu sungmakhai chinoro to sorkar pura mayung bothop khai toni ririkha hingkai maisa o kheto bo hopungma thulaiya rwglai ma tongo tai mal mata bo motaino somoyo musuk bwthar klango somoyo wak bwthar klango obo haike chwng kwrui borok to mo musuk misi masa musu jaga kanisa abo khaisi solilai tongmani hingkai chwng tabuk sanja klai khaise nok ni se ongkhor maya para rogo ai kuplung wngui ongkhorui tongmaikha hingkai bongni mayung roknai staff bo kwrui chini o area o jotoi kwnui sirijak hingkai borok bo yang ongkhor tongkhai yang orok tongkho tei khakchdi khai rwgnai kwrui abo hairok wng tongo tai hingkai abono chini oro belai khe tong kosto tong kesep nung tongkha chini jonojibon pura sorbonash wngsuka mo mayung wngui hingkai bongni rwgnai rok no bo taisa kwbang khaiui oro nijukto khaiui rimangkhai chini bagui taisa safety ngana hai uansukgo ta nung tabuk je musuk thimani tei tamorok sana musung kiba haste hapang no ang haste hapang no mono request khaini musungo jung mo musuk ani mo gai ang mo masa baisi iko bono sapung chari okhani okhai bini dud rok phalui kun mote sungsaro choli tongo hingkai tai ko ani logi tai masa bwthar jangnai bo bobo atino angbai baksano musuk chwng nailaio bobo musuk masa jasi bini bo hingkai bwsabo gwnang basor abo tabuk moni bo basor gwnang dud si chai tongo hingkai basor bo babansi no babansiya iko tabuk pungmang tongkha buma bo kwthui hingkai abo hai hingkai no sorkar khotipurno jeske no chwngno marinai karon chwng kwrwisa borok no obo haike sorbonash khai rwkhai chwng bahai khe choli manaiba aboni bagui no haste hapang no ang koyo chini mo musuk je bwthar jangmani abo sampurno khotipurn rinani wngthun o jaga je mayung phaimani tini simi da phai na bisi brum da phai na bisi bwsuk rok kha phaimani mo 97 ni hoite no oro mayung phaikya phaiui hapaikya prai tabai 25-26 bosor running wng tongo chwng ma thuya ma chaya iko khetochi durum ma khaya yakalai ma tongkha hingkai to phano sorkar kuno chini bagui bebosta khlaiya mayung no ayang oyang ni oro joma khai tonio hingkai rwgnai no bo borok nijukto khaiya aino masa mangnai baji sogrop simi toni rio abo bo borok bo cover khaimanya hingkai chwng belai no kosto wnglai tonga tak bolong halongo habnani bo
belai kirima singcha jeng samung humung khaisana pojonto sil bondong tong hatabu abo hayung tongkai ko tini bo tabo go mayungi koro bufang sabai tongbai rabar bagan to jot to nino pai di sukbai kya abo saila kore tongtai kore teke nok no khungni সম্পত্তি মাসামুসো তমনা ফালি রগ রাবার কালে যাও আবো বিনাশ খাইखे বাই কেঙ্গাই খেত জমি তম जों मा खाइरिया जों ताम खाइ बानसे नाय je mayungni jengjalni teinai nang tam ko kesana musung kiba lukurong मायुंनि जों जालनो tei ang sana musung o chini o area ang kha pura kesareng tong ha para kesaro bolong ngai yang thangkai bo 36 mal jumbari chini yang phaike bo dokhin moharanipur yang bo kisnopur ngo o সাধারণ তো bolong kisisa jaga asok mayung kobang makhai ri tonikhai সময়ও বরক বঠার জাগো সময়ও কমো হাইরং ন খাইজাগো আবনি বাগন একদম হাসাল জায়গা আও মায়ুং সাইড কাইটলাং মান খাদি হাঙ্গাই চিনি জীবন চিনি লাইফ চলিমান নান বাগै जों बेलाय सेफटि गान हिनै आं हास्ते हापां न कयो ओ मायुं न अरनि हासाल जागा किसातलां नान बागै sir mayong rene ron bo kisa mane staf bang renang thon tang de chin mong kha mo kismani temo lokram para tay mo dorpona re kunjumon paro khai kun phanche volunteer ni maspan jikre ngai mo abar wat ling di nin kisnang o kisnapur na ang khai volunteer ro simise prai 6 jon tong ga mayong rene bengete kobam borok tong chinor thupasa simise volunteer kre mayong ben kre only jate tong man mang sibare borok mayong ben ro nga mang ni beng thangmani ba jumbari thangga chiang kismani para phamia nga ang forest department nang gonai jate bongo bota ha mayung ben na staff ta jate bagre nang thon asara volunteer bore nang thon no nin chini mung hadara ani bumung khai solen de borma para hangkai para khai ani kisnomanik para bo district khobjang mo khwai district bai khobjago kisnamarik para iko mongia kami forest range klayuta কথা নাম কাকে মলা কিরাম পারা টাম সুথি মগা musuk je jaga thimen kai mokai lokhiram para jat kheto o phai bothar pai o musuk je buthar jak puru keba borok kri da puru ang niji sonyo tongo ang musuk khawoi tai mangnai an musuk khai tongfrono mayung hota chongkhor phagya ngko bolong sakni ngan logi sui mangnai tongo nga a suinyo o mayung rok ripri thangchani ngai ang yang saka digi khari phagya bolong digi ngai o phili na hanai ba ekdom dol kobangma ongkhori phagya a ongkhor phaipru hingaino o musuk no ka phonggo ngko borok bothalai tong hatai nga o musuk rok an logi logi no khar phagya tai o je bothar jagya dok an logi logi borok ba no yang phaiman kai borok bo khar phagya ngai o bolongo khai a mayung bo mak tham ek loge rikha ripri phagya nga o musuk no tai waisa bothar tongkhung ngai ang kun mote bolong tai kharai thangai ayang ko bolong ni lama tai thai nogo thang sogi keta angni je sonyo nu gui tong kha musuk bothan man hintai